Narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma. Iqnan khawf laqkhaq zawr caer-eu arnan aryamq pyeuf lafkhoer, laqkhaq caer ganq dawq aqduimaf naeq-aer tiqpov parya ja sawr geuflar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav daef ngae aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf gaq-eu jeq laer aer-eu hmq-anr maqcaev dzeur nya lawr de. Teumirnae, yawqghaq navluf ghoer gaq-eu jeq hmq geufmawf-awr, yawqghaq navluf ghoer gaq-eu jeq hmq aqcawq-anr bifnaeq nya-eu mae lawr de. Teugar durni-euq iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq gaq-eu jeq ha, tiqghaq tirghaq mrdov sardov mawf-eu teu maqdur ler-a. Tiqghaq nav dawq nae khawf gaq mir-a laer nya, tiqghaq nav mrmyawq keuka bifnaeq gar nae khawf bimawr lar, tiqghaq nav cawba-eu gar nae khawf gaq nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf, iqnan heu aqduimaf tsawrhaqzaq gaq-eu jeq heu-aq, mirtsaq khoertav daef ngae siq aqjir paw tafler-awr nae taef-aer gaq-eu jeq pyeuf mae ir deuq-or. Iqnan aqduimaf aernaeq mawfnya, yawqghaq navluf heugar mirtsaq khoertav daef-eu heu-aq, tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq baqdanae aqdui Miqyaer jawrgar maqbi of keuvler nya laer-euq, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer jawrgar mawf keuvler nya laer. Aerkhawf, Miqyaer nae gaq-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar ghofler nya mae laer-euq heulof-aer ardanq bae dawq ngaeqnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, iqnan ngaq nae garkawv kawv ma heulof-aer taq-euq ma awr de. Miqyaer nawq-anr gaq mae laer bisiq nya mawf nya ir deuq-or, Miqyaer nawq-anr gaq mae, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae laer iqnan aqduimaf yawmyaq ghaq tiqpov nav yawqha-euq daefzir lafkhoer shaqzanq keuvle teurle-awr, tsawrhaqzaq maqhaw nanr tsawrhaqzaq bi-eu maqngeur nar, aqcawq nae byaerdzae-aer noeqdzae gar yadaq-eu jawr, ngaq-anr aqsurghaq gaq la laer-euq narhaq-eu nya. Ngaq-anr tiqghaq maqgaq nya laer aer-eu baqda mirnae-euq, yawdaef daef-eu teu maqdaef poeq daefcawv-awr nae-euq daef gar yamawr tiqghaq nar, yawqhar yawqha arcav nae pafsaef-eu jav ghaq dawrsaef-eu laer haeq heulof-aer ghae-eu mae ir deuq-or. Aqjeq mirnae aernar, ngar beu mirtsaq khoertav daef-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq law hawr nya laer. Iqnan heulof-aer naeq mawfnya, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer nawr aqjox laf-eu, aqjox doer-eu, aqjox jawf lawq-awr khawfni. Aerlawr khawf iqnan Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer tmq, dawqpaeq dawqpur-anr nae bisiq nya mawfnya. Aqjeq mirnae Miqyaer nawq hawr ngaq-anr gaq-eu nga. Aqjeq mirnae Miqyaer nawq hawr ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf-eu nga laer iqnan keuvni daef-eu teu, Miqyaer dawq dzer lafkhoer lof-aer par boftaq-euq mae ir deuq-or. Ardanq bae-awr sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 16 lafkhoer, aqyawf-anr Miqyaer heulof-aer aernaeq-eu mae. Yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu zaqsiq tsawrganr bif-eu arbawr khoer bawr-euq arsiq maqngeur nar, arbawr aqgeu bawr-euq arsiq maqkaq, nawr pyavdzaq nya mae de laer. Jarlif heudeuq aqgar nae oe laf aernar, Miqyaer ardanq bae-eu ngae tiqjawr, hawr myanr bae ghaq jir ngae tiqjawr, hawr-eu arsaq ngae tsawrhaqzaq ardanq bae-eu, ardanq bae gu baetaq-euq mae. Khoer-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav laer, aqli hawr-eu aqbur laer. Khoerngae jawr Miqyaer aqyawfnyaf naeq-aer-euq zawr ghoer zawr gaq-awr tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr ngaeqcawq-eu mae. Aerlawr khawf, aqyawfnyaf daef-eu jawr-eu dawqtawvluf lafkhoer nae Miqyaer aqyawfnyaf-anr aqkawq bif jir taq-euq mae. Ghoer gaq-eu lafkhoer daef-awr, Miqyaer ghawqshaq gaq lafkhoer daef-awr, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq zif lafkhoer daef le mae. Mirnae kharngeur dawqtawvluf arsiq arluv dawqtawv dzaqjir nya mae laer aernaeq-euq mae. Aerlawr khawf, khoer-euq lafkhoer gar nae yarkmr lafkhoer jav arbawr tiq bawr jav mae. Har yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu arsiq arbawr hmq taqpyav dzaq de laer Miqyaer aqyawf-anr naeq mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq-euq daefzir nae ardanq bae-eu duq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq daefzir nae ardanq bae-eu duq pyeuf-eu baqda mirnae-euq, aerlawr khawf tiqnan keuvlar ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, naef-eu saqdaq nae jaqmyawf myawf-eu dawq-anr maerseur seur ler dawq-anr janler-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq-anr nae ghawq ir-eu mae. Ghawq ir-eu mae. Ghawq ir-awr nae jawr aryamq lafkhoer khawf aqyawfmaf zawr ma-aer noeqshaq-eu mae. Jarlif lafkhoer taq-eu ardanq bae-anr sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 6, arbawr khoerbawr hawmuiq duidui-awr, arsiq khawf zawr kuir paq-aer ghae-eu gar, zaqmiqzaq khoerghaq yamawr-awr, tsawrganr anrlar mawf-eu mirnae, arsiq pyav-awr dzaqhaw-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr khawf bifnaeq-awr, khaqdzerzaq ghaq khawf dzaq-euq mae laer. Miqyaer nae taq dzaq de, nawr dzaq nar tiqnan yashir mae de, nawr dzaq nar ngaq nae yaghawq ir mae de, nawr dzaq nar maqngeur jeq keuvle mae de, iqbax laer aer-awr ngaq nae ghawq ir jeq keuvle mae de laer aer-eu khoer, aqyawfnyaf naef saqdaq nae jaqmyawf myawf-eu gar tawv ler-awr nae, hawmuiq nga, tsawrganr khawf byan anrlar nga, Miqyaer lof khawf dovlar nga laer aqyawfnyaf nuikhanr huiqlar-eu baqda mirnae pyav dzaq-euq mae. Pyav dzaq ngae tiqjawr, aqyawfnyaf iqbax lafkhoer laer keuvle maeq nar, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq baqdanae-euq, Miqyaer naeq-aer yaghawq ir-awr, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq baqdanae-euq, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu lafkhoer nae lmrbof ghae-eu bawkhanr lafkhoer nae aqyawfnyaf yaghawq ir-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq lafkhoer nae aqyawfnyaf ghawq ir-eu baqda mirnae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr maqgaq lor-eu nar khawf maqngeur-a aqyuif deuq-or. Iqnan keuvni Miqyaer nawq-anr gaqluf mae laer haeqnymr maeqhu paw aqduimaf-anr bisiq nya mawfnya. Tsawrhaqzaq iqbax mr-awr Miqyaer dawq maqnarhaq-euq baqda mirnae, aqgeu jeq keuvle nga laer nar, Ardanqbae-anr sanqbof 3 yawnyir 23 heulof-aer taq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq khoerghaq-anr yarkmr lafnyir taedov naeq-awr, mirtsaq yur-awr aqyawf-anr bae-euq lof-aer, mirtsaq-anr bi ka dzaq bi ka dawr-ir-eu mae laer. Mirnae iqnan mirtsaq khoertav khardaef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aqjeq mirnae yamr dzaq-eu khawf dawr nga. Aqjeq mirnae yar yamr dzaq nga. Aqjeq mirnae kawqpyur dovdov-aer tsaeqma micaer baf-awr nae yawqnan navluf yapov dzaq nga laer nar, tsawrhaqzaq Miqyaer nae zawr laeqhmq taq-euq byan duidui-eu Eqdeq yarkmr lafkhoer jawrluf ngae, aqyawfmaf naef-eu saqdaq-euq aerdawq narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-euq baqda mirnae, heugar nae ya ghawq-ir-eu mae. Ghawq-ir-euq khoer-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae khawf ghawq-ir, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq nae khawf ghawq-ir, Miqyaer nae cawqcawq taf-awr maqbyav zarzir daef-eu jeq nae khawf ya ghawq-ir-eu baqda mirnae, iqbax laer keuvle-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer naeq-aer maqdaef maqtafler nya. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq iqbax maqmuiq-eu jeq, yawjawf jeq anrlar shaw mirnae, aerkhawf Miqyaer-aq yawmuiq yawshawr pyeuflar-eu mae. Ardanqbae ngae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer tiqjeq kuqkaq maqjav, tawqpav taq-euq maqjav ni jawr nya-euq mae. Aerkhawf nymr-aq, tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer yawkaq iqbax laer keuvle-eu mirnae, aqyawfnyaf-euq gar iqbax tawkaq taq-euq baqda mirnae, ghawq-ir ghaer-ir taq-euq mae. Teumirnae, arnav ghurnya arnav gaqnya-aer khawf Miqyaer jawrgar ghofler-eu garma kanr maqpar danr-eu mae. Garma kanr maqpar danr-eu mae. Aerkhawf arnan aryamq lafkhoer aqduimaf mirkhanq sarkaq heu hawkeuv laf ngae tiqjawr, haeq heulof-aer mawrlar mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav daef ngae, zanrsanrkhof javlar maeq nymr-a. Zanr javlar, yawqha jan jeq javlar, yawqha uqduq tanq jeq javlar mae. Aqjeq mirnae tov lof javlar nga aernar, yawqha-euq nuima ghoeduq, yawqha-euq nuima zifduq maqngeur nar, ngar shir nar aqgar irpaq nga heu, ngar shir nar aqgeu deuq yadaef-ir-a heu laer noeqmawr lar-euq baqda mirnae-euq, yawqghaq navluf Miqyaer jawrgar ghofler mawfnya laer, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq jawrgar tiqpov Miqyaer bawrkhanr ghofler mawfnya laer aqyawfmaf noeqnoeq-aer heulof-aer garma shardanr mae nar, yawqha yawqha garma shardanr mae. Aqjox shardanr laf aernar, jeqzaq-anr khawf uqduq tanq-ir, arbawr-anr khawf uqduq tanq-ir, tiqjeq nav maqngeur-eu jeq mawrlar nar khawf, uqduq tanq-ir ghoe-ir, naef-anr jan-ir laer-euq, uqduq tanq-ir lawr-ir saer-ir laer-euq, aqjeq mirnae tov lof-aer nga. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer ghawq-ir ghae-ir taq-awr, nuima lafkhoer zifduq noeqtmq duq khoer maqjav-eu baqda mirnae. Teumirnae aqyawfmaf mirtsaq khoertav daef ngae yawmuiq jeq mr-awr, zanrsanrkhof tanq-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer daef ma laer yawqha-euq shiqshaq jir paw laejae-eu mae. Iqnan ngar aernaeq nya, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq tiqpov za-awr Miqyaer jawrgar ghofkhof ler-eu heu-aq, aqma aqda khawf nawq-anr maqcawba nya. Nawr Kalizaq-euq zawqjir lafkhoer daefle ma laer aer-eu khawf, nawq-anr maqcawba nya. Saqlaq khawf nawq-anr maqcawba nya. Tiqjeq mirtsaq khoertav nae-euq nawq-anr maqcawba nya. Nawq-euq gharduq nawq-euq safghawr teu aqcawq nae safghawr gar maqghoe nya lof durni, nawr dzaq-eu teu nawq-anr daeflar-awr aqcawq dzaq-eu teu nawq-anr maqdaef lar nya gar durni-euq, iqnan Miqyaer ghoer gaq-eu jeq, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aerlawr khawf, Miqyaer jawrgar ghofler nyani-euq tsawrhaqzaq gharduq yawqhar yawqha laejae naeq tiqjeq gardanr maqtsoeq-ir deuq de. Teubaqda mirnae iqnan haqgar narhaq luf-eu yawqghaq nawr Kalizaq maqaer, nawr pawqlawq tawqluf maqaer, nawr aqsur-aq maqkaq, ngar nawq-anr heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Iqnan nawq-euq nuima lafkhoer nawq-euq daefzir lafkhoer nae-euq tiqjeq-iq noeqtmq khar maqza-aer, tiqjeq-iq laqkhaq caerduq maqza-aer, tiqjeq-iq nawq-euq nuima zifduq maqjav-aer povpov lavlav-aer ghae-awr ghawqshar shaq-aer ghae luf-eu ngeur nar, nawq-euq gardzer jawr-eu deuq nawq-anr maqgaq, nawq-euq aqma aqda nawq-anr maqgaq, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq yawqjir aqsur-aq maqkaq nawq-anr maqgaq nga nya laer noeq ngae tiqjawr, nawq-anr bisiq nya mawf nya. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Nawq-euq arsaq saq-eu duq maqngeur-a. Mirtsaq khoertav daef-eu heujeq-aq, aerkhawf Miqyaer gaq-eu jeq-anr nawr tiqpov of khof lar sher. Nawr Miqyaer nawq arnavni gaq-eu nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer le aernar, tsawrhaqzaq aqsur ngaq nae ardanq bae lof-aer ghoer gaq-eu jeq lof-awr ghoer gaq-eu jeq, mirtsaq khoertav daef ngae cawba-eu jeq lof mae. Aerkhawf, Miqyaer jawrgar ghofler nyani gharduq-aq, Miqyaer gaq-eu jeq-anr maqhageuf nar, tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar mawf ler nya laer. Teumirnae iqnan nawr aqgeu jeq zanr tawqluf khawf-a ngir, nawr ghawqshar shaq-aer ghae luf nar, nawr nuima cawv luf nar, nawr maqdaef mawf nya laer noeq-awr nuima noeqtmq duq maqjav nar, heugar narhaq luf aqgeu-aq maqkaq, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer-euq tiqpov aerkhawf sher. Nawr Miqyaer-or laer marmar dir nawr daefluf nar ngaq-anr cawba naeqlaf laer aernaeq-awr sher. Iqnan tsawrhaqzaq heu Miqyaer jawrgar ghofler ma, ghofler ghofler ma laer garma povluf ngae tiqjawr, Miqyaer garma heulof-aer shardanr naeqlaf taq-euq mae. Aqdir aernar, Miqyaer aqda hawr iqbax tsawrhaqzaq ardanq baeguv iqbax mr lawr khawf tiqpov taef-aer byaerdzae maeqlaf-aer nar, byaerdzae maqngeur-a. Aerkhawf tsawrhaqzaq aqjox-aer janr nae-euq aqyawf jawr paw ghoflar nya paq nga laer Miqyaer arpyar daqtaq-awr bawqtov tov jir taq-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae ir deuq-awr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-anr tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer, heu-aq Miqyaer nae arpyar daq-awr bawqtov tov taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjox daqtaq nga aernar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr aernar, mirtsaq heusiq lafkhoer daef-eu tsawrhaqzaq-anr aqyawf gaqdui dui-eu mirnae, gaq-eu laer taef maqngeur, aqkaq dawq nar-aq gaqdui dui-eu-aq zawr byan, zawr kuf-eu, zawr car-eu tiqdawq pyeuf-eu mae ir deuq-awr. Heudawq taef-aer muiq par jav-euq mae. Aqkaq dawq nae gaqdzae-eu laer maqngeur, aerkhawf gaqtsuiv laer khawf maqngeur, aerkhawf gaqdui dui-eu aer, Miqyaer heulof-aer taq-euq mae. Heu aqsurghaq gharduq nga nar, Kalizaq deuq gharduq taef nar maqngeur-a. Dawq heudawq aqsur-anr bifnaeq laf nga nar, mirtsaq heu lafkhoer hardaef-eu yawqghaq navluf, yawqzanr navluf-anr tawqluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aernaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqyawf Miqyaer aqyawf ghaq tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer nga. Sanqpaq Yeqsur Zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bidaef le-eu mae laer, Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Heu-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq jawrgar, aqyawf jawrgar of khof ler nyani, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-aq ghoer gaq Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-aq nawr hawr ngaq-anr maqbyan Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr hawr ngar navni mrlaeq lawr khawf, aerkhawf nawr tiqnan iqbax noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrgar uvlar nar, Miqyaer nawq-anr maqhageuf laer mae-a. Arbar tiqbar bi hawmawr mawfnya. Aqgeujeq arbar la laer aernar, iqnan aqduimaf aqda maqpyeuf-eu deuq aqsur ghaq maqkaq, nawr nawq-eu zaq arnavni mrlaeq-awr, arnavni daefcawv-awr daeflaeq-eu daefjawf-eu lawqkhawf ngir. Aerkhawf aqkar tiqnan nawq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr maqngeur nar, tiqjeqpaq nae aqyawf-anr daefpov daefpar muiqlar gar, aqda-or aqma-or, aqli laeq-ir mir-a laer nawr jawrgar ghoflar ngae, nawr maqhageuf laer maqaer-a laer ngar jan ma. Marmar tir aqda aqma. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq shirsaq, yawqha-euq shaqjir, yawqha-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, aqda aqma pyeuf mirnae, yawqha zaq-anr gaq-eu jeq baqda mirnae-euq bawkhanr aqlaf cawqja-awr hageuf mae nawr de, nawr hageuf-eu mae, maqhageuf laer maqaer-a. Teugar durni-eu Miqyaer khawf, khoernav maqtser tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, iqnan aqyawf jawrgar bi ghofler nyani gharduq, Miqyaer ghoer gaq jeq-anr bi hageuf lar nyani gharduq, Zaqmar Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bidaef le-eu mae. Bidaef le-eu khoer aqjeq gharduq la aernar, Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer taq-euq, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae, Kali aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Hawsher, Miqyaer arnavni-euq gaq nga aernar, tsawrhaqzaq zanrsanrkhof mr-awr, tsawrhaqzaq lawrsher-awr, tsawrhaqzaq tiqjeqpaq yawmuiq jeq mr baqdanae, Miqyaer gaq-eu jeq jawrgar maqghof keuvlar nya, Miqyaer jawrgar mq khoertav maqlar nya laer siqnya-eu baqda mirnae, yawmuiq yawshawr iqbax maqanr-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bidaef le-awr, tsawrhaqzaq-euq gharduq iqbax tsiqshawr dannaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan aqda aqma yawqha zaq tiq ghaq nav binyaef taq-eu jawr nar, daqnuq ni binyaef taq-eu nar jawr khawf, aqyawf yawf maqkadov nya nar, aqjeq janr-ir lar nar, aqda aqma ghae-awr nae aqyawf-anr kadov-ir mae. Pyur bif-eu nae kadov maqaer, tiqjeqpaq bif-eu nae kadov maqaer, tiqjeqpaq bi janr nae kadov maqaer, khoer aqjeq mirnae aernar, mrlaeq-euq tsawrhaq yawqhar yawqha maqbuq-ir nya mirnae, maqlaeq-euq tsawrhaq yawmuiq yawshawr tsawrhaq nae yabi kakhof dov-ir mae. Teugar durni-euq tsawrhaqzaq iqbax taef mirnae-euq tiqghaq-iq yawqhar yawqha maqbi buq-ir nya-aer, baqda mirnae Miqyaer muiqdui shawr duidui-eu Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le-awr, lafyaq khoertav bi kamq shir-euq mae. Teubaqda mirnae Miqyaer ghoer gaq-eu jeq-aq, ardanq bae ngae nae jav-awr, iqnan keuvni jav-awr, arsaq saq ngae keuvni javluf mae laer, narhaq lof-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof-aer maeqnaeq mawf mir-a. Arsaq saq-eu dawq heulof-aer ngaeqnaeq mawf nya. Nawr Kalizaq maqaer, nawr Kalizaq maqngeur-eu maqaer, nawr aqgeu jeq zanr tawqluf khawf aqnyir, nawq-euq nuima lafkhoer iqnymr nuima cawvluf nya, nuima narluf nya. Ngaq-anr tiqghaq maqgaq nga, ngar maqdaef mawf nya, mirtsaq khoertav daef-eu tiqjeq gardeur maqtsoeq nya laer nuima ghawqsar saq-aer ghawqcawv cawv-aer ghaeluf-awr ngeur nar, arsaq saq-eu dawq maqngeur-a. Tiqpov sharnoeq-awq. Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Tawvluf mae, ngar Miqyaer tiqpov sharpov haw sher laer aer ngaejawr, Miqyaer nawq-euq nuima-anr siqluf-awr, Miqyaer nawq-anr nuisar of-eu jeq biflaf taef-a laer ngar jan ma. Teumirnae tsawrhaqzaq nawq-anr tiqghaq maqgaq khawf, Miqyaer nawq-anr gaq-awr nawq-anr kakhof mawf-eu mae laer yawqghaq navluf-anr bisiq nya-awr, nawq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir gar noeqmawr nae hageuf kar-eu laer ghaq heumyav taef-aer bif-eu ma. Miqyaer bosav luf-ur.